Hnub no ces me nyuam Hmoob, nej yuav los ntsia ntawm no na yog, yog lub 12 hlis zuj thaj 18, 2025 yog, thaum 4:47 feeb. Hnub no ces luag los qhia cov sob lus no, kuv maj maj kuv yuav tsis qhia rau nej, tiam sis kuv qhia qhov zeeg thaum yom. Nws yog sawv ntxov na, sawv ntxov, 4:47 feeb sawv ntxov yom. Ces luag los qhia hais tias peb tsis txhob hu lub suab plig qub lawm. Lub ntawd lawv muab kaw pem rooj ntug lawm, peb hu lub ntawd ces peb tsuas qw rau peb hnov xwb, ntsuj plig tsis hnov ntsej lawm, ntsuj plig tsis los no. Mas hnub no yog hnub zuj thaj 30 faj 25, ces yuav ntxeev mus rau faj 26. Ces nim no kuv yuav muab nqee peb 18 xeem Noob Hmoob plig na yom. Hnub no ces kuv nqee ntawm kuv tsev no tag ces kuv yuav mus nqee tom peb Hmoob niam Vaj Loog Teev Hawm ces yuav los nqee nej 18 xeem plig ces yuav txawv tshaj plaws txhua niaj txhua zaus hais tias yog lub suab kwv txhiaj hu nej plig na yom. Es nej sawv daws zoo siab nyob nrog rau peb Hmoob niam Nkauj Ntsuab thiab kuv Nkauj Mog Mim. Es zaum no ces peb nim no thiaj tau mus ua ib Hmoob os. Es kuv ncauj lus xua li no mam sib ntsib dua.